Cad bhfuil at agóir dhinnéir. Cad bhfuil at agóir dhinnéir. A bhfuil dúil agat n-iasc. A bhfuil dúil agat n-iasc. Níl is fearr liom n-éineacht leis na prátaí. Níl is fearr liom n-éineacht leis na prátaí. A bhfuil y tîm ar mbord. A bhfuil y tîm ar mbord. Is eagal liom ná fuil. Is eagal liom ná fuil. Dheineas dearmhad cheannach agus miste trua. Dheineas dearmhad cheannach agus miste trua. Is trua liom nar chuireas a dhuinn agat ach ní acahos ar an-mheas. Is trua liom nar chuireas a dhuinn agat ach ní acahos ar an-mheas. Mhiste leat n-éineacht a dhúinn. Mhiste leat n-éineacht a dhúinn. Níor miste ach ní féidir le mé. Níor miste ach ní féidir le mé. Ní miste dhúinn beagán oibre dhéanamh. Ní miste dhúinn beagán oibre dhéanamh. An dóilad go mbeidh sé fuair ran hóna. An dóilad go mbeidh sé fuair ran hóna. A mbeidh le fhuinneogainn. A mbeidh le fhuinneogainn. Ní bheidh is cuma liomsa mar gheall ar a bhuacht. Ní bheidh is cuma liomsa mar gheall ar a bhuacht. Bhfuil eolas na háite seo go maith agat. Bhfuil eolas na háite seo go maith agat. Tá go dainn ach níl is agam cabhail le t-ospidéal. Tá go dainn ach níl is agam cabhail le t-ospidéal. Fiata mé hiarraí do ghnégin. Fiata mé hiarraí do ghnégin. Bhí aithne go mar uchtúir bhí ann ach fuair sé bás an rig. Bhí aithne go mar uchtúir bhí ann ach fuair sé bás an rig. Bhí ana-mheas go chéannach agus bhí son tíle go maige. Bhí ana-mheas go chéannach
agus bhí son tíle go maige. Dhinnéach sé dhíhal den taobhach bróite. Dhinnéach sé dhíhal den taobhach bróite. Agus níor mhór le héan duine an tairge díreach sé. Agus níor mhór le héan duine an tairge díreach sé. Dhinnéach sé dhíhal den taobhach bróite agus níor mhór le héan duine an tairge díreach sé. Dhinnéach sé dhíhal den taobhach bróite agus níor mhór le héan duine an tairge díreach sé.